Un training, un workshop di USPS, United States Postal Service, unda full Caribe ta kinanan pa e workshop. E workshop ta mas tanto riba Electronic Advanced Data y Custom Declaration System. Kiko informacion den paki cu ta wordo manda pa e paisnan, mester wordo manda pa e pais prome cu e sali for Aruba. Bo mester sa e mundo a cambia hopi pa seguridad, seguridad di post, seguridad pa ora nos transporta post via avionnan y tambe pa facilita pa douane tambe. En total nos tin 64 persona kinanan, tin hendenan di Merca, un ocho persona, top individualsnan di Merca y di otro paisnan den Caribe. Den Caribe, tur e paisnan den Caribe ta kinanan. Mas tanto e training ki a wordo duna na Latinoamerica caba, awor ta wordo duna na Caribe. Prome 3 dia ta mas tanto riba advanced data y 2 dia despues nan tin tambe custom declaration system y ultimo 2 dia lo bay ta di express mail service. E trahadornan di post lo siña e knowledge con pa duna informacion den e sistema, con pa reconoce e informacion tambe den e sistema y tambe pa comunica cu otro paisnan pa manda informacion pa cu paki sali. We tin dus inicio di un workshop interesante riba nivel internacional, caminda cu United Postal Service a bin organisa tur e paisnan den Caribe pa bin Aruba pa participa den un workshop over di, ja, advanced data y customs declaration, dus con bo ta informa e paisnan caba di antemano ki informacion ta sali, ki informacion ta bin bo pais. Anto, ja, contento pa wak nan a scoge Aruba como sede di e workshop aki, cu ta bunita pa wak cu Aruba ta e center di full Caribe pa loke ta trata e workshop importante aki, wak 22 pais a participa, cual ta mustra cu en berdad ta algo importante y cu tin interes pe y mi a comprende y ta bunita pa menciona cu e ticket na hotel, etc., tur wordo paga door di United Post, dus door di organisacion Americano United Postal Services, cu ta demostra cu nan ta importante pa tur e paisnan ta bon pone up to par riba e informacion mas, ja, mas moderno, mas al caso. Y ja, nos sa cu nos sistema di post Aruba tin su challenges, no? Dus nos ta contento pa wak cu ta inverti den tipo di mehora procesonan, mehora e manera con post ta funciona y ta haci den contexto internacional, pasobra post ta algo cu ta funciona naturalmente mas tanto internacional y ja, mi ta contento wak cu tin animo y bo ta wak cu ta e ta yena cu hopi profesionalismo a bin Aruba pa duna e training aki y ta duna oportunidad tambe cu, ja, por ehempel, otro paisnan ta un of dos hendenan a manda, pero pa Post Aruba, door cu Aruba ta e sede, tin mas di nos personanan na post ta participando, dus hopi knowledge ta keda atras pa nos, dus hopi contento.